Chaksoa sakantikon gital video-ona angni bimang Jerak Raksa Marak, na·simang nienga Raksam TV YouTube channel-ko. Da·alni video-de maikai an·ching gari nokmagipa ba gari malikni biming aro song details gimikko gari number gita search ka·e nigen. Iani gimin kan·dike screen-o niangskana. Mongsongbate da·oni chasongode iarangkoba an·chingna nangnikaanirangan ong·aiamo. Uni gimin na·simangna iaba mingsa dakchakani ong·gen. Gari by chance-le na·a gari second hand-rangko ra·ode cha·ue palengama mai, an·tangni garian mai ia gimikko details-koba ma·sina nangamo. Uni gimin na·a darangchiba sing·aigija, gari nokmagipani bimingko man·a ong·ode aro no search ka·e nia ong·ode, bini garian ine mina na·a ma·sina gita na·a an·tangan man·aigen, uni gimin na·a search ka·e nina gita man·aigen, maikai iako search ka·gen, ia gimikko anga chu·gimikko video-ko mesokatgen, uni gimin na·simang chakchike video-ko nipabomo, unon na·simang ma·sina gita man·gen. Haida saobarang ma·sinaba donga, ma·sijanaba donga, indiba ma·sigijarangna dakchakaniko ong·china gita anga ia video-ko tarienga, uni gimin maikai iako search ka·e nigen, video-ko joljol niangna. Da·ode an·ching joljol screen-o niangskana, skanggipa na·simang apps ge·sako nanggen, aro ia apps-ko na·simang Play Store-niko re·angenba na·simang download ka·bo, aro anga ia apps-ni link-koba description box-ona na·simang joljol re·angenba download ka·na gitaba man·aigen. Maikai iako download ka·na gita nanga, search ka·na gita nanga. Na·simang na·simangni Play Store-ko open ka·bo, anga da·o ia Play Store-ko open ka·atgen. Open ka·ani ja·mano iano da·ode nikenga, search ka·bojok. RTO vehicle vehicle information app. Dakemina na·simang search ka·bo RTO vehicle information. Ian dakemina search ka·bo. Dake search ka·engon na·simangna iano nikenga. Na·simangni download ka·na skasa ska. Badiako download ka·gen na·simang jekoba na·simangni namnikako download ka·aibo bang·a iano RTO. Uni gimin anga iako da·o jakkalenga, ia RTO vehicle information iako anga da·o jakkalenga. Uni gimin angade iako download ka·manaha open ka·nasa nangaijok. Uni gimin na·simang download ka·kujagenchim ong·ode download ka·bomo. Na·simang nina gita man·gen, na·simang maikai nina gita man·a, ia gimikko chu·gimikko nikangna gita man·gen. Uni gimin anga iako download ka·a, da·ode home button dakataina. Uni gimin da·ode ia RTO vehicle information apps-chi re·anggen. Re·angani ja·mano iano iako open ka·bojok. Open ka·engon na·simangna ian dake enter ong·gen. Uni ja·mano iako enter dakataibo. Da·ode iano nikenga search vehicle. Da·ode search vehicle-ko nibojokmo. Bike-koba check ka·na gita man·gen, car-ko, truck, bus, gimikkon check ka·na gita man·gen, scooter, ia moped gimikkon check ka·na gita man·a. Uni gimin anga ia skanggipa, gnigipao ia car-ko na·simangna dake mesokatgen. Ia car-ko da·ode dake na·simangna enter ong·bajokmo, da·ode na·simang iano ML08 ba dingtang dingtang dakgiparangko iano gapatbojok, uni ja·mano gari number. Iako na·simangna ia gapate mesokgen. Ian angni gumini gari number-ko anga gapatgen. Bia angni gumiara second hand gariko ra·a, badianiko ra·a, ia gimik details gimikko ma·sina gita man·gen. Na·simangna anga ia gimikkon mesokatgen, na·simangba dake nina gita man·gen. Uni gimin anga iano da·ode gapatgen, na·simangna ia gimikkon gapateba mesokatgen, ML09. Uni gimin inode number de 1339. Iako anga da·ode search ka·gnok, na·simangni details gimik, ia palgipa gari, second hand palgipani details gimik ino nadognok. Dake na·simang iano nikengjokmo, sawa, Sri Carmel M Marak ingipa palaha, uni gariko angni gumiara ra·a. Dakemina ia basako ra·a, basako registration ka·a, ia gimik details ong·katenga. Dakemina na·simangba check ka·na gita man·gen. Aro biara banoni ong·a, Baghmarao registration ka·amo. Uni bini address-ba Baghmaranian. Ia angni gumini garine, angni gumi Baghmarani mandeni palako ra·a. Uni gimin na·simangba ian dake details gimikko check ka·e nina gita man·gen. Kakket ong·e palengama paljengama ia gimikkoba na·simang nina gita man·gen ia mandeko mo. Uni gimin ia video-de skiasa skiataia, na·simangba dake check ka·na gita man·gen isa. Uni gimin ia angni gumiara kakketgipa mandeniko ra·ani gimin ua da·onaba maming problem-ba dongja, dakemina na·simangba cha·ue palgiparangkoba dakemina check ka·na gitaba man·gen. Mandeara kakket bebema gariming apsan, garini bimingming, mandeni bimingming apsan ong·ama ong·jama, ia gimikkoba na·simang details gimikko ma·sirana gita man·gen mo. Dakemina na·simangba check ka·e nina ska ong·ode check ka·e nibo mo. Na·simangna ia video-de skiasa skiataia, uni gimin na·simangba dake skie ra·na gita ba check ka·e nina gita man·gengipa osa ia pangchakemina skiataia. Dakemina na·simangba ian dake video-ko nienba na·simang dake nina gita man·gen. Uandakeming iasan da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mitela, gital video-ko niangskana. Video-ko namnika ong·ode like aro share ka·na gualnabe. Da·alo kingkingba na·simang angni channel-ko subscribe ka·kujaode subscribe ka·e bell icon-ko sikdepe donbo, jedakode anga gital video-ko upload ka·engon gital notification-ko man·sona gita. Nisoenggipa sakantikon mitela.